Сунтаар улууһун Уһун Күөл олохтооҕо Сунтаар позывнойдаах Арассыыйа уонна Донецкай Народнай Республика Дьоруойа үрдүк аатын ылбыт, анал байыаннай дьайыыга хорсуннук сэриилэһэн дьоруойдуу охтубут Дмитрий Егоров малын быыстапката Бордоҥ орто оскуолатыгар буолан ааста. Сунтаар улууһа дьоруойдарынан киэн туттар. Майа Россия түмэл хамсааһынынан дьоруой Дмитрий Дьөгүөрэп сэрии толоонуттан булуллубут тэриллэрэ дойдутугар кэлэн көһө сылдьар быыстапка тэриллэр. Бордоҥ орто оскуолатын оҕолоро бары, ону таһынан учууталлар, тиэх үлэһиттэр бары күргүөмүнэн кэлэн бу быыстапканы олус сэҥээрэн көрдүлэр. Бу быыстапкаҕа кини кэтэ сылдьыбыт бронежилета, шлема бааллар. Ону таһынан ити копия дьоруойун көрдөрөр копия мэтээлэ баар. Бу презентация көрдөрөммүт биһи оҕолорго киэҥ эйгэҕэ кини туһунан кэпсээтибит. Бу презентацияны Арыылаах орто оскуолатын коллектива оҥорбут. Онон элбэҕи биллилэр, бэйэбит да элбэҕи бүгүн биллибит. Быыстапка аан бастаан дойдутугар Арыылаахха турбута. Ол кэннэ нэһилиэктэри кэрийэн Бордоҥҥо кэллэ. Дириҥ суолталаах, ытык өйдөбүллээх быыстапканы баһылык Сунтаартан бэйэтинэн ылан аҕалла. Бу выставка биһи нэһилиэкпитигэр, бу биһи нэһилиэкпит музейыгар туруоҕа, понедельникка ылла туруоҕа. Уонна бу түгэнинэн туһанан нэһилиэкпит олохтоохторун кэлэҥҥит Бордоҥмут музейыгар Кэлэҥҥит көрүҥ, истиҥ, сэргээх. Көһө сылдьар быыстапка көмөтүнэн ыччат дойду дьоруойун билэр, дойдунаат буола иитиллэригэр төһүү буолар. Дмитрий Егоров туһунан мин буоллаҕына кини хорсун быһыытынан элбэҕи биллим уонна биир дойдулаахпынан киэн туттабын. Кини курдук хорсун санаалаах дьоннор баалларыгар биһиги инникигэ эрэллээхпит. Дмитрий Егоров малын быыстапкаттан тугу хааман интэриэһиргээтин? Мин буоллаҕына бронежилетин сэргии көрдүм. Уонна медаль. Дойдубут дьоруойун хорсун быһыыта иһиллэринэн эрэ буолбакка, илэ-чахчы, уоттаах толооҥҥо харыстаммыт куйаҕа бэйэтинэн кэлэн көрдөрүнньүк буолбута киһини улаханнык долгутар. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар.